lafoga a faifeau e aveese atoa. Tatau ona atinae, e moomia tupe e atinae ai. Ma e le pauu mai le lagi ni tupe. Miliona a le itumalo e faatino ai ana atinae e filifili i ai ia. Faapena foi le Faalapotopotoga o le Faletupe o le Lalolagi lea e sau ai se fesoasoani ae mafua mai i le lelei o poloketi ia e avatu ma atinae. Ua aia le isi pule i le isi pule aua le tausiga o le atunuu. Matou manatu ai e le o toe po malae i le tulaga ua tulai mai i le va o le Ekalesia ma le Malo e ala i lafoga a faifeau. Samoa, afai o le tatou fatu atoa, na manatu ai i le Malietoa, Samoa, o le a alu o tatou mamalu ma paia i le Atua, ae ao i faafeagaiga ona mamalu ma ao i ai faalupega. Peitai, ua le o lea le vaitau lenei. Ua toe lalaa le Malo e fao le tatou taulaga ua uma ona oo mo le Atua. Matou manatu ai, a tulai mai le faigamalo lenei pe a aumai lo outou faatuatuaga, o le lafoga a faifeau e aveese atoa. Ua matou sauni foi e toe aveese le 2000 lea e faasala ai tagata pe a le resitala i le palota. O le a le mea o le a faaopoopo ai faapenei lenei mea faapenei i luga o tagata? E le o le matafaioi o le Malo tatala le avanoa e mafai ona toe fai le resitala pe afai e le i uma. A ua matou manatu, tasi lenei vaega e aveese. Tatala le avanoa i le mea lenei o le 3 tausaga o le monotaga ma le 3 tausaga e te nofo ai i le atunuu. Ua saisaitia ai matai tausinuu ma matai le malaga i fafo e fai faalavelave o aiga. A tupu se faalavelave i tatou aiga i atunuu mamao, o le matafaioi a le sao o lo o alaala i Samoa e alu e fai le faalavelave. A ua avea le alu i faalavelave i saofai ma maliu ma faaipoipoga e foi mai ua le mafai ona alu i le palota, ua le atoa ona aso. Ona sau loa lea ua fai tuliga ma le pulenuu. Tulou Samoa le gagana, ona ua taumulimuli foi le pulenuu i Tulafono a le Malo ma le sui tamaitai ona o latou e totogi e le Malo. Atinae o pisinisi ma alamanuia. Ua matou talitonu e toe faafoi le tulaga o le malosiaga i le pule mamalu a alii ma faipule, aua le atinaeina o nuu ma afioaga. Ua faatulagaina ai e le tatou Vaega Faaupufai 51 itumalo, $51 miliona, e miliona a le itumalo e faatino ai ana atinae e filifili i ai ia. Ua matou tapenaina le tulaga lautele ina ia i ai le faamuamua i totonu itumalo, aua o lo o outou silafia mea uma o lo o outou manaomia. E le faatalitali seiloga e fai atu le Malo, pule outou po o le a le mea tou te faatalauula i ai. Ae ua uma ona faataatia le Komiti, o le a aofia o lo o i ai Komiti faufautua i le taimi lenei i le Malo. O i ina o le a faasee i ai Komiti a le itumalo lava ia e gaoioi ai i ina le latou atinaeina. Matou te mananao Samoa tou te lagona o outou e ona le atunuu, ma o outou e ona tupe, o le tou atunuu e pule po o le a le mea e tatau ona faamuamua i le auala tatala ma le auala talafeagai. Tulaga tau aoaoga, auala, o poloketi e finagalo ai lava le itumalo lava ia. Ua tapena foi e le Vaega Faaupufai se tinoitupe $20 miliona e fesoasoani ai i atinae tau faatoaga, faigafaiva ma aomatua, ma nisi tulaga uma e i ai le tomai faapitoa i le siosiomaga o le tatou atunuu. O lenei fesoasoani ina ia faatoetupulaia tulaga o eleele ma le faaaogaina i faatoaga. Aisea? O le mau a matua, Samoa o lou tofi o le eleele e tautua ai le aiga, e tautua ai le nuu ma le ekalesia. A outou silasila i le miti a matua, o aso ia, o le tatou 1 sene o le ata o le oo, o le 2 sene o le ata o le koko, 5 sene o le ata o le fala, 10 sene o le ata o le talo, 20 sene o le ata o le ulu, 50 sene o le ata o le fai. O lou tamaoaiga lena Samoa, e tatau ona tatou toe o e fai. Ae o le tulaga o le a faatulaga e le Malo, o le a tapenaina e le Malo le tulaga e ave ai oloa ia i fafo. E le tatau ona tatou toe faalagolago i nai kamupani laiti ia e faia le tatou export, ona e leai se malosiaga tele e tulai ai se tulaga aoaotetele e mafai ona ave uma ai a tatou fua o faaeleeleaga i fafo. O nisi o tatou fua o faaeleeleaga e uma lava ona pala ma mamago i le maketi i Fugalei ma Salelologa. A o le tulai lea o le tatou Malo e fai le mea e tau o le Export Authority, e gafa ai le Malo mai le vaitaimi sa tatou i ai i mataupu tau le WESTEC, e mafua ai ona fai mea ia i tulaga ia. O le a siitia le penisione a tagata matutua i le $200 i le masina. O le a faia le penisione mo alo ma fanau e manaomia latou manaoga faapitoa i le $100 i le masina e amata ai. O nisi nei o lagona le paia e ma le mamalu e pei ona matou fai atu. Mo le motu tele i Salafai, ua pau le pasese o vaa mo le malaga i Savaii mai le $12 i le $10 e amata ai. Ua pau le pasese o tamaiti mai le $6 ia ma le $5 i le tamaitiiti aoga. O le mea na ou fiafia ai, na ou tautala po o le fa ea vaiaso talu ai, fuafuaga a le Malo e tilotilo e o lo o fai le suesuega i le totogiina o le ono totogiina o mea nei o totogi po o se vaega o totogi o faiaoga i aoga foi ia tumaoti aemaise aoga Ekalesia. A lea foi ua faalogo atu, ua 3 vaiaso o alu atu ai lau tautalaga, a lea ua pue mai e latou, ua tuu i totonu o toe talanoa i penisione, o le Malo lenei, o lana matafaioi lena. O ia o le Malo lenei na faatuina le penisione. A lea ua te i ua tietie mai ai luga. Ua te i ua tietie mai ai luga i le penisione. A pe a ola atu e fai ni a latou mea. Ae soia ia le tietie mai luga o mea na matou faia o lea e faifaimalie. A, ia o le mea la lea ou te... O lea e alualu malie lou mafaufau i le latou anavatau. E matautia uiga o tagata ia ua tulai mai. E le matua matautia. A o le tulaga la i le i tulaga foi lele o latou fuafuaga ia na fai mai e omai loa, o le a ma le a, o le a tasii i luga le a. Ae amata i le kalepe muamua o mea maua ai tupe. O le lea la ou tali faapuupuu atu e aofia uma ai lava mea uma. Ina ua tutoatasi Samoa, le 62 fai loa le fono a le fono a le Palemene. Na lauga ai lea o le Le Ao o le Malo Soofaatasi, le Afioga ia Tupua Tamasese Lealofi, leai, Tupua Tamasese Meaole. le tuaa a le Tuiatua lea e i ai nei, Tupua Tamasese Efi. Ia, o lona igoa aoga sa igoa sa aoga ai o Olaf Nelson. Saunoa ai lea o le Ao o le Malo ia Tupua Tamasese Meaole ma faapea mai ai i le Palemene ma Samoa, E Samoa, e tatau ona atinae, e moomia tupe e atinae ai, ma e le pauu mai le lagi ni tupe. Ia, o le agaga lena nai nofoaiga ia e tolu, tauga-tiae le atunuu. Mai le 62 i le 1970, taimi lea o Mataafa, na pasia ai Tulafono tetele lava e lua, matautia Tulafono na. Tulafono na na atagia ai i ina le agaga atiae o le uluai taitai o le atunuu, aemaise le Afioga ia Mataafa. Pasia ai le Tulafono o le 1965, e mafai ai ona lisi eleele tau Samoa mo atinae, atinae tetele. Lua, e mafai ona laisene ia fanua eleele tau Samoa e fai ai ni pisinisi tai pei o faleoloa. Ia, na pasi le Tulafono lena e atagia ai le agaga o taitai o Samoa i lena taimi, ina ia atiae tagata, galue le eleele, galueaiina ia eleele e ola ai. Aua ne i ola foi lea olaolanoa, aua ne i ola faalagolago. Ona sosoo loa lea ma le Tulafono i le 1965, i le taimi lava lea o Mataafa, e pasia ai ia mo mea o fesoasoani po o faatosina e ave i pisinisi ina ia mafai ona faatu ma maua galuega a tagata Samoa, ia ma fai ai pisinisi a tagata Samoa. O le isi la pisinisi, o isi la pisinisi na manuia ai i i, Aggie Grape, na mafai ai ona faaulufale mai ia oloa e leai ni tiute, toe faatele ai le faletalimalo Aggie Grape. O le mea foi lena na fau ai le faaulufale mai, na fausia ai le faletalimalo lea Tusitala. Ae faletalimalo uma lava mai le taimi lena e tau mai lava i le taimi lenei, lea sa faigofie ona fai ona o le Tulafono lea. O le Tulafono foi lea na fai ai le ACP lea lea e fai mai ai nei a tatou piliki ma sima palufale. Ma le tele lava o pisinisi ia fau mea lea e i ai nei, na fesoasoani i ai le Malo i le faaulufale mai lea o mea faufale, masini, e le e mama le ia le tulaga o tiute. O Tulafono la ia e lua, o lo o tu mai ai i tua le agaga o le Malo galue, lea e faatino ai le finagalo o le Atua. Ua silasila la i le olaga lea, le olaga lea e fai mai ai le vaega lea, o le a na o le tou nofonofo lava, ae o atu le Malo e avatu tupe ia outou tou te ola ai. E le mafai ona fai na mea, aemaise o le tele o seleni ia e faalagolago i ai le tatou atunuu, e ese ai nai a tatou lava suegatupe, o lea e fesoasoani mai ai Malo. O le mea matautia la, lea e le o ua galo i le vaega lea, o lea e i inei ia Ofisa o Niu Sila, o lea e i inei le Ofisa o Ausetalia, lea e sau ai fesoasoani. O lea e i inei le Ofisa o Iapani, o lea e i inei foi le Ofisa po o le Amepasa o Saina, Faapena le EU, faapena Amerika, faapena foi le Faalapotopotoga o le Faletupe o le Lalolagi, lea e sau ai se fesoasoani ae mafua mai i le lelei o poloketi ia e avatu ma atinae. O lea foi nei Ofisa o le Faletupe o Asia, lea la i inei, lea e faitau uma i faasalalauga ia e sau, ma ave i o i a latou, i a latou Malo. Ia o lona uiga, o la ua nofo sauni mai ia Malo nei. O lona uiga o le a manao le aufala nei e aumai a tatou tupe, ona ave lea e faasoa e latou ae talepe Tulafono o lafoga. Aua ne i toe aumaia se mea. Aua ne i aumaia se mea. O le mea lena na ala ai ona faigata lau galuega ina ua ou Minisita o Tupe. Ua uma i le paketi muamua a le Palemene i le 1983, na uma loa matou o loa i o i Sineva, ona fai ai lea o round table meetings, matou fonotaga ma le tele o sui o Malo. O lau mataupu o lou lauga i ai ma tau i ai, lea ua sui le Malo lea na i ai i Samoa. Sa faia mo mea o fuafuaga faaletonu ia na i ai, lea ua toe sui mai o mea ia o le a matou faia. Lea la na toe tatala mai ai fesoasoani. E leai lava ma se isi o le vaega lea e malamalama i na mea. O le lafoga a faifeau e aveese atoa. Ma e le pauu.